Isto ti dobar motor. Jel vidiš kakav je motor dobar? Joj, čovječe, šta tu piše? Ajde, pročitaj na glas. Dragi Tvrtko, sretan 21. rođendan, žele ti brat Marka, baka Vera, prvika i tata Jura. U Zagrebu je 7.4.2016. U Saku. Ti moj, isto jedan put sad dalje, to te ja pitam. A gdje si to dobio? To je za ovo. Ovog. A to tako brzo bilo gotovo igra. Da, jel trebaš u ove 3 rukice. Dobro. Ajde, eto ovo. A samo jedna strana je lazer. Skočeva. Da. Ma, ajde. Ovo crvena nije. Gdje je Mata? Pazite, nemojte izlog razbiti. Sad. Happy birthday to you, Tvrtko. Happy birthday to you. Tebi, Tvrtko. Happy birthday, dear Tvrtko. Happy birthday to you. Happy birthday, sretan Rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Tvrtko, sada rođendan ti. Ja sam, da. A kak ide ono, daj ono sretan, ono prstu struju, molim te, Mata. Happy birthday to you. Stavi prst u struju. Ako te struja peče, stavi prst u smeće. Bravo!